tuang Jadonang Memorial Football Tournament khou sw nimei khang tei Uchua Kabui Keylong ni kumna chamdana bam e, kumna aniu tuang khou hei bamna bammei hei Uchua Kabui Keylong Football Club tuang manager the, kumna kakhou khou rui na lat bam kha kanei kumna than chamlou di khou reymei khou pou tuang zanc tei ni kumna viewers nunc guay sa. Azanc hei Guanmei Kaikhwang e, ai Guanmei Bukunjao Kabui kaw e. Ai Uchua Keylong mei zam UNYC zam Uchua Namthanluang Youth Club zam manager khatni advisory board khou bam tuang the. Kumna sei tari nimei khou Jadonang tournament khou hei aram Uchuamei Keylong kena. Kumna last year khou nina maram cha diang a mak khe, seiran tu maram chana tournament khou hei participate sw khang twna akai azam abang khou tari bammei na nunc ni. Tari suina tarina seiran tu kadu zam response sw sw khang twna tu kakhanna tu sw bam tuang e taw. Hei tari nimei hei akai friendly match hei Sairiam rui akai Uchuamei rui tari khang e. Kumna mi tuang hei Jadonang Football Tournament hei ni asei ruan ruina leymei khang nina mei tei rey khou keng tali katha. Oh, last year khou tei paguak ka the, paguanmei tei tina arammei hei samei tu akai zam actual club na nunc na tari tuang ni. Kum tei khou tu performance tei peyna gayna sw ngam kam mak khe, kumna mei tei thau kummei tei tu tina simei kani kumna seiran tu gayna sw khou twna ni. Seiran zam kanu zam laka tournament zam kanu zam rule and regulation khou nina akai Zeliangrongmei pang khou ruina masei ganv thumh kha neknu khang khou ruina akai nan Zeliangrong sap cha ti de taimei namei tei panganmei khou masei ganv thumh ni e ti kanei ruina play field khou gut khang ta sana khou ruina local player ruina pungu uai ni tuang. Kumna local player pungu re khou ruina baihmei Zeliangrong pang khou local player nangmei kathumh kha le khou ruina akai taimei nan Zeliangrong pang khou kanei kha re kumna combine swna tari ni tuang e. Kumna hei nu kan seiran tu tina performance chau gay khangna tu sw bam tuang e tiki damcloumei kaipouc rui tabui damh tuang chu samei khou tu thay mak khe ni. Tiki tu hei nu kan performance chau gay khang tu uisna tu hwanana taw e. Sairiammei re kai aram Uchuamei re friendly match la bam tuang e sei nganmei swna la tuang e sei zam tarik khou hei sei la kan re tu friendly match sei luai the. Kaganv khou gang damei khou tu kai play kai khang na ni ready sw khang the kumna. Hei sei luaimei zam match se. Okay, kumna club khat swna bam tuang thu ni kai sendui tuang lam khou financial na khou ni kumna kan takum adjust sw tuang tha sa. Financial problem hei kum face sw the, karam tu tabui tiki ta hei club samei akai Uchua Keylong na nam khou le club hei zumei na club naimei nunc guay hei financial problem tu dam face sw the, karam tu tabui tiki club nai bammei nunc guay hei syan dui naina peyna mei tu manage swna hei zumei sw ngam bang samei tu mei tu tina sw simei tuang the. Kumna aram kena nunu khang kahu khou tei housie kha sw patna ni bumper draw kha sw ke khou tei housie khou ruina phang ngammei syan dui re khou khou club khou ruina club nunc ruina kairuang khou syan kha dui kha kasak tatmei nunc ruina khou camp bam nimei phou hei nu hei kahu nunc tina zaymei na bam nu advance swna bam nimei phou bam ngam mana taw khamna kuna zang lu tu gay sui tu gayna ga kalu pung pu tu gayna ga khou ruina camp bamna katu hwana tuang the tiki syan dui tu hei thau kummei tabui sana lungcgaymei kairuang khou thu syan dui khou problem makna katu sw bam khwang e tiki aram Uchua Keylong thu tina ni khamhliangna ti kai bammei kairuang sw ni sw khou sw lungcsi lilamei kairuang ni sw khou ruina syan dui tu kum problem face sw the. Kumna taw practice ni tachina ta kaina bam the ni mi khou hei asei ruang tuang tournament khou hei akum khang kazi bo samei tei ni. Sei kum zam tournament khou tumei khou tu damcloumei kaipouc rui thay khang the kum bam khwan tu hei nu zam asa sa ta tu hei nu zam tabui sana ningmei khou thu seiran zam performance tu how gayna gut pung rik round phou khwanna final chang gut tang ngam mak sina ni hei phou tu target swna tu bam tuang e tiki tu thay mak khe mei khou tu damcloumei kaipouc tarimei khou tu kanu zam player nunc hei kanu zam performance tu uchui ulu tu khou tu azam advice tu kum tii bam tuang e ni. Tiki tu mei khou tu siangmei khou tu actual figure khou tu sa ngam mak khe. Tei azam wish ti azam wish khou tu kum nai tuang e. Final phou tu khun ngam pung e samei zam kha khou tu lungning tu nai bam tuang e. Peyna daina thuanc ku the kumna Uchua ni kumna ngammei khat ni kumna. Gay the, gay the, gay the, peyna thuanc ku the. Hei Uchua Namthanlong Youth Club tuang official kumna bamna bam the kumna mung tuang reymei ni kai viewers nunc guay khang na zan de in details kum sa. Azan hei Meizalung Kamei kana kaw e. Ai ni Uchua tuang member khat the. Kumna ataw asei lon mi tuang Jadonang football tournament khang ni kumna practice tat kaina bam hei asan tingsang ta akumna ta kai bam tuang cho samei tuang ni. Kai hei mei hei swmei kei thu kai di swmei kei thu kai tuang taw hei practice tat kaina bammei tuang program hei tu kum bo tiki kai financial budget tina peyna gay chang bui zaeng guayna sap ta the ani guay hei kai hei bu khat thu pha tina ning e hei khan khou ani tuang bu khat thu pha the ani guay taw tat kaina practice swna bammei hei taw pha thu bu bam. Kumna mi tuang practice khwang ganv kanu kani kummei kan diet plan kanu ta tu kum sw. Taw hei ani guay hei practice swmei hei gaymei kan thu tingzin khwang khat khou ruina khwang thum. Kum practice na bam e, kumna diet plan sa ta sai tei thu aniu guay hei peyna thu, meic rammei kum diet na sw ngam mak khe tiki thu aniu guay sw nuhmei, how kummei kanu di kummei, supplement baih baihmei sa ta the, protein whey kummei sa ta kum tiilou thu bam e tiki, di kam thu gay na sw ngam mak khe ta, aniu guay sw nuh level khou sa ta the. Hei tuang kum, hei phou thu kum sw bam e aniu tuang sw. Kumna asei luan khang reymei khang swna ni, kumna nan Zeliangrongmei nunc kazauh gangmei hei, kailuang khou kum kazauh gangmei hei, mung tuang lungning ta ni tu kum how pa sam. Mei hei peyna nungaimei kha le, kana sai samei peyna kalam tu ti sw tiki hei Zafar loumei tuang mei tuang program hei sa ta the. Kai Zeliangrong khang na thu dai thau hang tu sw bammei tiki thu, mei nan kai local player baihmei kazauhna ball sa cham hei aniu guay khou peyna kanam sa ta the. Kaniw guay tuang skill aniu rui thaymei kin peyna nai ge, kummei aniu khang ta aniu guay ni skill develop swna aniu guay ni thaynamei howmei tabui tabui cham nuhmei tabui nai ge, mei khang ta ni peyna gay ra ni twna sa ni tuang mou khou thumei ta ni. Khat le khat le exchange namei ni skill. Kuwei, kuwei. Peyna daina thuan ku the. Okay, kumna taw hei Uchua Namthanlung Youth Club tuang player kai kumna bamna bam the, kumna bung tuang reymei tuang nazan ni kumna salou khou. Azan ruina Kamei Gaypuichung. Kumna ki ai Uchua kailuangmei the. Taw mi tuang match khou hei tabui position khou tali bam tuang cho? An guay hei kailuang zam player khou sai tu thu an guay senior thina ni, senior tarihmei lam khou thuna mak ki tu. Taw pakin pangam mak khe tiki alau nunc zam interest khou sa ta tini khang guay tei machuang nimei tuang theilayna ni an guay taw khang swna tu an guay hei striker ke mak tini kumna ai hei kum substitute sa ta tini striker khang swna kum azam position hei kum nai ra bam the. Okay, kumna practice hei ni akum kum sw bo samei tiki ni? Practice hei kachang sa pali sai tei thu practice hei peyna thu gangtang thuai ngam e, kalam thu tabui cho tiki kai zam timing set sw ngammei sa ta tini taw Premier League sna nimei khatni State League sna nimei player nunc ke adi kam nai tini. Kailuang khou na si, kan guay gam padeih pung tari kumna kan guay zam practice tikin thuk katuang thu kan guay zam practice ti tana bam khrui sa ta the, kai zam practice hei kaganv chana thui ngammei zam problem tikin nai e. Tiki an guay taw practice hei loukhwan zaymei kam ni kakai group khou announce sw riki loukhwan sw nuhmei ganv khou loukhwan sw the, tingzin khou sw nuh ta kan the, tingzin khou sw the, kaganv kaganv zam friendly match ni kum kai tu lousing guay khang sa ta the, kummei kin dana bam e. Kumna kara kailuang tuang manager ruina sa mei theilayna sirun tu practice hei sw chuina sw the na kin sa na ni kumna, as a player khat swna ni nam kei dau pat pan nina how khrina hei heimei keng pat pan the. Kumna takummei nam re, gengna ni bo samei ni palup nimei tei kin salou. Nam hei taw, tu sa ta an guay zam, tu sa ta, nam hei takummei sna nimei tuang samei tu thu nai thu nai thuimei tiki kum Imphal na kummei sa ta the. For example, Namdulong guay kin kum tari nu, tari ni de ni, kum Ragailong guay kum nanamei nunc, khatni kum Muchimei nunc ni, kum kan guay, kum kaidai area sa ta the, Imphal area mei nunc le kum sna sna ni e. Kumna asei run hei group ken tabui group ta bam ke team ta ni, tabui tabui kailuang zauc. Oh, an guay zam group hei, group last ni L khou ta the. Kum ta ki an guay zam opponent sw nimei nunc lina, Tausiang khatni Sangaiprou, kanei ni sa pan the an guay kan tumhmei ni. Na khammei khang swna ni, kai viewers nunc guay khang, bung tuang idol ni. Azam idol sa ta the ni. One and only Cristiano Ronaldo ni. Shoo! Okay, peyna daina thuan ku the kumna asei lo, chua zam match zauc lo kani. Okay. ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯅꯤꯔꯤꯟꯕ ꯁꯃꯥꯛꯆꯝ, ꯂꯩꯐꯝꯅ ꯅꯝꯕꯣꯜ ꯅꯥꯎꯔꯦꯝ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯅꯁꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯦ ꯖꯥꯇꯣꯟ ꯌꯥꯎ ꯐꯪꯖꯕꯁꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯄ꯭ꯔꯦꯛꯇꯤꯁꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯆꯤꯋꯥꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯋꯦ, ꯀꯣꯆꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ꯫ ꯄꯨꯡ 3:30ꯗꯩ ꯍꯧꯔꯒ 5:30, 6 ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯐꯥꯎ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯋꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯁꯣꯏꯕꯝ ꯖꯦꯅꯤꯁ, ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯅ ꯕꯥꯁꯤꯈꯣꯡ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯣꯖꯥ꯫ ꯅꯦꯔꯣꯀꯥꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯂꯤꯒ ꯁꯥꯟꯅꯗꯣꯏ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯥꯗꯣꯅꯪ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯇꯣꯔꯅꯥꯃꯦꯟꯠꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯐꯪꯕꯁꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯐꯥꯎꯒꯦ? ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ, ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯋꯦ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯅꯁꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯥꯗꯣꯅꯪ ꯁꯥꯟꯅꯗꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ comparing to other association ꯀꯣ, ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯛꯇꯤꯁꯀꯨꯝꯕ ꯀꯩꯀꯩꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯋꯦ? ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ? ꯎꯆꯤꯋꯥꯒꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯆꯤꯋꯥ ꯀ꯭ꯂꯕꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯆꯒꯗꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯆꯤꯋꯥꯒꯤꯗ ꯇꯧꯋꯦ ꯄ꯭ꯔꯦꯛꯇꯤꯁ꯫ ꯇꯤꯝ ꯃꯦꯠꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ? ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ, ꯄꯨꯟꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯗꯨꯝ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯕꯗꯀꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯆꯤꯋꯥꯒꯤ ꯃꯦꯠꯁꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯌꯥꯎꯔꯁꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯍꯣꯏ, ꯑꯣꯏꯔꯁꯦ꯫ ꯍꯣꯏ꯫